Pa 29 Januwale chaka cha 2026 boma la Mwanza mudzi mwa Sudala mfumu yayikulu Kandiku. Tsiku limeneli mawa wake udacha monga masiku ena onse amakhalira, ndipo Success Kaliati mwana yemwe ndi wa zaka 10 komanso Favor Maseya monga mwachizolowezi kuti mmawa wa tsiku limene akuyenera kupita ku sukulu, akuyenera kuzikonzesera kumapita ku sukulu, adachita monga zimenera kukhalira, ndipo adapita ku sukuluko ndi kukaphunzira bwino lomwe, chilichonsenso nkuyenda bwino lomwe. Ndipo nthawi yowerukira itakwana, Favor Maseya yemwe ni mwana wa zaka zokwana zisanu ndi ziwiri adawuyamba ulendo opita ku nyumba kumene adakapumulira komanso kulandira chakudya monga mwa nthawi zonse. Ndipo atasiriza kulandira chakudya chimenechi adafuna kukamuona mnzake Success Kaliati yemwe ndi wa zaka 10 ngati wabwera ku sukulu. Komano atapita ku nyumba kwa Success atafunsa za Success iyo, makolo ake adamuwuza kunena kuti mnzako padakali pano sanabwere, ndipo m'malo mwake iye adasanzika kunena kuti ndifikanso nthawi ina, ndipo padakali pano ndikupitano ku nyumba. Koma ulendo opita ku nyumba sudatheke, ndipo ku nyumbako osadafike. Ndipo Success atafika ku nyumba kwawo, ndipo adawuzidwa kunena kuti mnzako Favor Maseya adali pano amakufuna koma wabwerera kaye ku nyumba kwawo. Ndipo makolo ake a Success adamuwuza Success kuti tikufuna tikutume ku msika kuti ukagule zinthu, kumene atamutuma mwanayu osanabwererenso. Koma malingana ndi anthu amene adaona anawa, adafotokoza kunena kuti adawaona anawa ali limodzi pa Mwanza District Hospital. Koma malingana ndi anthu amene adafotokoza zakuona kwa anawa, sadakwanise kufotokozeranso momwe adayendera zapamalopo. Ndipo makolo ataona kunena kuti mdima ukuza koma ana pakhomo sakufika, ntchito yowasaka ana idayambika, ndipo adachita ripoti ku polisi komanso kwa mfumu, kumene mudzi udayamba kusakasaka ana awiri amenewa. Ndipo tsiku lapa 29 linadusa kudzanso tsiku lapa 30 ndi kufika tsiku lapa 31 Januwale ana asazaoneka, ndipo masiku adayambano kupanga asabata, ndiye kuti 7 days ana asakuoneka komwe ali. Kuyesa kufunsa achibale kuti mwina anawo afikira kumeneko, adawawuza kuti kuno anawa sadafike, ndipo makolo adali wozingwa, ndipo ntchito yosaka sidayimire pa njira kufikirano pa 14 Februwale pameneno chokhumudwisa chidagwera mabanja awiri amenewa, makolo ake a Favor komanso makolo ake a Success zathera misonzi pakusowa kwa anawo. Ndipo chomwe chachitika ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri m'mudzi mmenemu mwakadula mfumu yayikulu Kandiku, popedza kunena kuti anawa apezeka ali mitembo, ana omwe adachoka ali athanzi opanda vuto lililonse ndi amene tsopano lero tikukamba kuti apezeka akali akufa. Ndipo imfa ya ana amenewa yazesa mafunso ochuluka, chifukwa zinthu zingapo zododomesa zachitika pa imfa ya anawa. Tsiku lapa 14 Februwale makolo ake a Success ndi pamene amapeza thupi la mwana wawo munda wa Chimanga omwe uli woyandikira chipatala cha Mwanza District Hospital. Koma nguti pa tsikuli adapeza mafupa okhaokha, ndipo adakwanisa kuzindikira kuti mwana wawoyo ndi wawo chifukwa cha uniform ya ku sukulu yomwe iye adavala. Chimozimozinso makolo ake a Favor Maseya adapeza thupi la Favor Maseya munda wa Nzimbe, komanso iyeyo ali ndi skeleton okhaokha. Komano chimene adakwanisa kuzindikira ndi zovalanso zimene iye adavala pa tsiku lipochoka ku nyumba kwawo. Koma mafunso ochuluka
amene community ili nawo kufika mtsiku la lero ndionena kuti malo amene apezeka matupi ana awiriwa ndi amodzi mwa malo amene anthuwa adayang'ana mobwerenzabwerenza koma ndithu sadakwanise kupezapo kalikonse. Koma chotutumusa nchokuti pa 14 Februwale malo amenewa adawayang'ana mwa nthawi zobwerezabwerenza ndi omwenso thupi la anawo lapezeka. Komanso chinthu china malingana ndi mboni zomwe zidakaona komanso kuchitira umboni ndi maso awo afotokoza kunena kuti pamene papezeka mafupa a anawa padalibe fungo lina lililonse zimene zikupereka mafunso kunena kuti thupi la anawa lapita kuti. Ndipo ena akumazifunsa kunena kuti kodi zingatheke mu sabata ziwiri zokha kunena kuti munthu ukapezeke kuti mnofu wako uwachoka nanga kodi mnofu wa ana amenewa uwapita kuti. Ndipo adawonjezera kunena kuti pamalopo padalibenso kuola kwina kulikonse kapena kuti soil decomposition ponena kuti paja thupi la munthu likamaola likagwerana ndi dothi pamaonekanso kuti pakanthupa pakuvunda. Koma malo amene apezeka matupi a anawa zonsezo sizidachitike. Koposaposa chinthu chimene chapezeka pamalopa ndi skeleton ya anawo komanso zovala zawo zimene adavala pa tsikulo. Koma chinthu china ndi chakuti zovala zimene zapezekazo sizidapezeke zili zong'ambika ngati kuti mwina chinyama chimawakanganirana, zapezeka zili padera mwa njira ina ngati anangovulidwa zovalazo nkusiyidwa padera. Koma padakali pano malingana ndi apolisi sadatulutse official report la kuchipatala loonesa komanso kusimikizira kuti chawapha anawa ndi chani. Koma padakali pano anawa alowa m'manda kumene awayika posanzikana nawo tsiku lawo losiriza limene makolo awo adakwanisa kuwapeza pa 14 Februwale. Manja osiyanasiyana ali ndi mantha ndi imfa ya ana awiri amenewa ponena kuti zimene zachitikazi ndi zoti sizinachitikepo kale nkomwe m'mudzi mmenemo. Ndipo akuzifunsa mafunso kuti ngati afa ndi zinyama kodi zinyamazo zinapha motani popeza zovala zawo zapezeka zosang'ambika nkomwe. Komanso ngati ndi zinyamazo pamalo pamene papezeka mafupa ndi chifukwa chani sipadapezeka decomposition kapena kuola kwa chilichonse, nanga ndi chifukwa chiyani sipanapereke fungo lina lililonse. Mafunso onga awa akuzungulira mitu mwa anthu osiyanasiyana odzungulira kumeneku kumwanza m'mudzi mwa Sudala mfumu yayikulu Akandiku. So ndimafuna ndidziwe maganizo anu kudzera mu comment section pa imfa ya ana awiri amenewa Favor Maseya komanso Success Kariati, omwe takamba kunena kuti Success Kariati ndi mwana yemwe wafa ali ndi zaka 10 ndipo Favor Maseya ndi yemwe wafa ali ndi zaka 7 omwe adatsowa pa 29 January 2026. Ndipo pa 14 February ndi tsiku limene matupi a anawa apezeka koma atatsala skeleton yokha kapena kuti mafupa okhaokha, mnofu wa anawa sudapezekenso. So kudzera mu comment section ndidziwe komanso kumva maganizo anu kuti kodi mukuyembekeza kuti ripoti la kuchipatala lingabwerense zosatira zotani. Kodi ana amenewa mukuganiza kuti achita kuphedwa kapena mwina afa chifukwa cha zinyama kapena aphedwa ndi anthu kapena mwina mwa zinthu zina zimene sitingakwanise kuzidziwa ndi zimene zawachita chipongwe. Kodi kapena ndi nkhani zamasenga kuti ana awiri amene analinso ochezera limodzi apezeke kuti asowa, wina kupita ku skulu kubwerako kukamuona mnzake nkusampeza nkunena kuti ndikupita kunyumba konso osafika, ndipo winayo kubwera ndikunena kuti ndikupita nokunsika kumene mayi wake ndi bambo wake adamtuma komanso osabwerera, onse ndikupezeka atafa. Kodi inu mukuganiza kuti anawa chimene chiyazesa imfa yawo ndi chani? So kudzera mu comment section
ndi momwe ndingadziwire komanso kumva maganizo anu pa nkhani ya imfa za ana awiri amenewa amene ndi Favor Maseya komanso Success Kariati. So mu video ya mtsiku la lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda musewale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa ma videos komanso malipoti osiyanasiyana a zinthunso zosiyanasiyana zomwe zikhale zikuchitika. So munali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson. Bye.